Nrao miya rao wo WhatsApp group rao wo gbangma viral ong ye tongmo nuh khna, keha puskram tai youh ye tini para wo broi bsa hing khe houhgra zagra rao thing pho no tini Kokborok sapai ye kau sa ya kau rao sa ye tongmo rao nuh khna. Are pho brekhe ong mi abo nang si ya na. Hing khe abo bo khe ongmo khe Dosomoni ADC village ni Rabar para bsing yo se poila wo khe brekhe ongphi si khe kati yo thanngmo se, kati yo langta khe ye bahcha sao ye tong ou, abo dei khe nuhbi ou, gbangma brouh hing khe phathar ni brouh rao pho no, chakma rao pho no nuh ou, himba phathar ni brouh le moha moha ong ye taoh jora wo le, hing khe aro para ni bsing yo se taoh wo chraiha rao pho no ongthou, houhgra rao pho no ongthou, gbangma tini Kokborok sapai ye, thoipling pai ye tong ou, hing khe doctor dasa thanng ye pho no hamri mai ya khe taoh wo boido ado khe onglaipai ye tong ou. Hing khe poila wo bekhe ong si khe tini para wo brouh thoi ye puskra khamo se, abo puskra youh ye akhe ong thanng mi hing ye khna ou. Are mi, taoh wo buskang phainai Mongolbar wo aro para wo keha pho maha ya khe ye ong nai. Hing khe aro para wo para snamnai hing ye puskra mtai no chih khanai hing ye khna ou. Are mi phathar ni brouh pho no maha ya nai, hing khe je aro para ni bsing khon pho no je phathar wo tongnai le aro para wo thanng ye tini tabji rao kma rao khe ye puskra khanai hing ye joto salai ye tong ou. Hing khe phathar ni brouh le moha moha ong ye, hing khe para ni bsing yo se akhe ong ye tong ou. Are mi betha khe krima sa khe ma tongphi ou, bodei khe ongmo. Are mi buskang phainai Mongolbar wo joto aro para wo je tongnai phathar ni brouh, abo rao para wo thanng ye, janja ni nouhsing kho wo thanng ye tini tabji rao kma rao lanai, are hing ye salaipai ye tong ou. Jodi se phathar wo bisi hakcha tong si khe, phaimai ya ong si khe, abo no khe nouh wo bini mmung wo khe ye tabji rao gari kha rao la ye tenai hing ye khna ou, akhe chounglai mi hing ye para houhgra zagra bai khe ye. Are mi taoh wo brekhe ong mi abo chung aro akhe ong thanngmo ba, brekhe ong mi aro ni deing yo chung khna ye nailai na, brekhe song mi chung songkhouh ye khnalai nai. Are mi nrao poila nching yo pai ha ni jrom so ye khna ye tong di bo call recording no. Poila wo ong sa phaimo le, buktui para, buktui ponchayat wo klái bo ata bo ba? Bo khe Dosomoni ponchayat hing ya ou. Para khe bo, ro chung Pasuita para khe se keha gurpin kha tongmo ba. Taoh wo pahda lo ye keha phahmo tongphi ou, Rabar para hing ye, Dosomoni Rabar para hing ye. Khe poila ong sa ye phaimo le brekhe brekhe ong sa phai, abo no tui ye sa sakchi kaphi hala, abo no tui ye sa sakhnari di na. Bo poila wo ong samo ni ching yo le nougkha taha se thaoh ya ong tong ha. Khe poila wo keha ong samo khe keha broima saroi hor wo skang bukhon thanng thing ong sa phai mi. Abo khe hayouh phai kha. Khe chung pho aphuh le koi, emne le bini mtai haya gba mi no si ha, arpho bo akhe ong mi, bo akhe souh mi hing le, chung pho buju asuh romlai mai ya ong tong na aphuh khe. Khe taoh yakgu wo khe, bekhe romlai mai hing khe abo no thanng rom thing nang, broi ha pa bai nangkhruh sing thing tre keha ongphi ha. Broima khe abo paiphi khe, abo no thanng naiphi thing se aro nouhsam ni brouh tre keha ongphi ha. Mane abo no nai khe ba, mane nai ye tong khe ba romsa khe bung pho ong mi. Pap so le ong ya, arpho aboro thanng naisoing romsoing khe nai, mai sanai bsa mtai plái de kchem de hing ma abo dei khe keha knoi ya khe sleihsa sleihsa thanng na koi. Abo ong samo le brekhe ong sa, bor biya, kuai biya khe de na brekhe ye khaih ni de ong na, na bu ni de ong na brekhe ye ong klái abo le. Abo brouh ada ada no khe bo phai di, kauma salai tong na hing hing ou. Khe ada ada brouh koi para manang grum se nailaimo ba. Khe ada ada brouh no phai khe bo bung kri ye khaih thanng ni ong ou. Abo dei khe ong ou. Kau samo, kau lan samo rao khe bo hailang baohlang khe no je slái pam dei khe no ano sa tong. Tai ni akoi ni su ni bodei ma rao le ong ya ne ongmo le? Poila ong sanai rao le abo le ong ya khe taoh yakgu le, taoh yakgu bo kenoi broi bsa knoi nai rao le busa wo khe wa ya nma rao ong ou, abo klái yagmai ya ong khe. Mkhu rao bai gba wa ni mkha wo abo dei khe ong na. Khe taoh ong jora wo, broi khrouhsi hi, kla khrouhsi je taoh ong jora wo bor biya kuai bai khe bo ong tongmo le. Broi, khrouh broi, khrouh ba hing khe miya ni sarui yo khe tre keha kla pho purbin khe solung souh ya bung le arpho kau rao hailang baohlang khe sasa thanng bung pho kla pho keha. Hing khe bo dei khe ong samo le ata bo nang le tma ong mi hingnai na, keha chih khe de hingnai, na brekhe ye ong mi bo nang le si de si ha na brekhe jora wo bo toisa sa khnari khe. Abo le chung chounglaimo koi para manang pho chung chounglai ou, hing khe aini bektigoto pho no chounglai ou. Boro to ha ni ken phelaimo bung ya. Khe broi ken hing ye phelaimo phung ya, bo para saren saren chung pah se milelai se tong ou. Khe aro wo chung ong khna dou hingma hingmo khe abo puskra khamo rao de youhphi abo rao pho ma choung ou na aro bura keha sasu bung boido rao ongkhrih ou. Aro nang para de? Chini para ni brouh no abo bura khe thoi ha. Bo siksi kala thoimo? Thoimo bisi baluh ya kho bung emne cha asuh so thik khe sasouhmai ya pho 4-5 mas se rao ong nai. Acha, skang phuh wo le ata bo nang ni bo, abo nang Rabat para wo de, aboro le nang thing abo taoh wo nung samo puskra hing samo kha tongmo tong de puskra, abo dei khe ye. Akhe puskra le thoi khe mai ya khe khalai ou jouh no. Mane aboro tong de klái? Nang para wo? O, skang phuh pho tongmo? Akhe puskra le je abo snung toinai mai nai. Abo nam mai nai, abo bung no no lala no ma khalai ou na koi. Para khamo pho chung pho baluh phi ha, bung pho bo waiha je bo se first bung khamo hingma phung ya skang skang pho onek bangma se bung pho khamo na. Hing khe ta nang para wo le, para khongha le, tang jora nung samo dei khe khrouhba de hing yo tang jora wo? Broi rao khrouhba, kla keha. Joma khrouhdouh. Khrouhdouh kaha. Hing khe taoh wo khe chung pho no, jepho je mungha ong thanng no hing no ma choung ha na. Keha rao ongmo ong khe khe ou, laikho thing, bola thing, muinai thing rao wo blong, joto digi blong ba khe, mtai hai rao pho malai mai ou, kmang mai ou hing chounglaimo no ta khe, para wo je mungha du sungtham no ong nai hing no ma chounglai ha chung pho. Hing khe taoh wo abo dei ma rao le, para wo, bo dei khe joma se du sung thanngmo le, abo dei ma katai hema tui le ba, mungha se puja khe ma ba, mungha se matang khe le man bo le, abo dei ma le nang le para wo le chounglaimo rao le tong tong phi da? Ma chounglai ha abo pho. Brekhe brekhe khe le ma hing chounglai ha le na brekhe abo, abo. Abo je last wo thoinai no hing phi sti. Abo puskra, abo bung no pho puskra youhmo abo khasna naima khe tre para pho no, ro para para no salai mi tongphi ou, bung para mujra khatma pho, bo din khe khe ma khe ou hing chounglai ye, abo khe ma hing salai ha. Taoh bo buskang khe ma. Hing khe, taoh nang le aro para le keha pho baihkhouhmai ya de tong na, being para pho hahphaimai ya de tong na, aro nang para pho baihkhouhmai ya de khe bung tong, brekhe tongphi ja taoh jora le abo sa khnari khe dada. Abo ma tongmo khe chung boro para khe khaohtham ka ou, uttor, dokhin, salthang khe mdeih tongtham. Abo, ajang abo khe ongmo khe wang khe se je ajang thoi khaoh bai. Khe ajang uttor para hingmo khe se wang khe ong abo. Je te on le thanng nai pho, je khe tong pho, jang khaoh le sluh slah phonglai ya khona koi. Mane tang jora le being para pho phai nai phainai pho kroi kho na, arde na brekhe? Being para pho naiphai ou. Je achaimo phoraimo le phai no nai ou, are pho tre being para le abo dei khe le ong ya. Mane jara para se ong ou. Abo para pho taoh samo khaoh khaoh tham mani tre khaoh noi le thanng nai tong pho no sluh ya, je aro brao ajang theka wang khe ma khaoh bai khe ong tong. Acha. Khe bo le khe being para pho taoh nung samo dei khe being para khe mphong ya.